sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naimbag, naragsak ken na bendisyon nga aldaw kada kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapo ken ni pagayam tayo a Julie. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin, idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama ditoy YouTube nang nangro na unay ditoy programam alagip ti napalabas. Naawi sakmet ang nagsurat tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biag ko. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Julie. Tubuak ti probinsya ti Ifugao ngamit agdama ket agnanaedak ditoy Benguet. 5 atawon mimetten a nagayan ayat ken ni Dexter. Sakbay a nagkalaysa kami. Tubo ti laonyon ti asawak ngem nakadistino ita ijay abra. Iti uneg ti 5 atawon a panagdennami kas agasawa awan met ti nagbalin a parikot mi. Nagbalin met an anayas ti relasyon mi nga uray makuna a long distance relationship. Gapu nga rod iti trabaho na. Iso na laeng taadda metlatta dagiti banag asaan tayo a makontrol. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Naisaganam ka din dagiti itugot ka ba, Dok? Bakit? Wan, itay pa ang nakasagana. Tayo uniform ko nga eh. At daamin nun iti traveling bag mo. Ihangar mo to apaman asumangpet ka. Iti kasta saan to ama kunas-kunas iti bang. Wan bakit? Katagyaman na ka. Agsingsingpot ka dito, Wan. Tani, sigurado nga inton umayabulan tumanan di panagawid ko. Katsigod mat anasingpet lakay. Si kakit di ati agsingsingpet ijay. Ha? Ayun gayam, kumusta mat tanti ko nam apa nang i-request mo iti pan nakaidistinong ditoy? Ay, kwa. Awan pa'y mat nga ron. Barang ano, aprobaran dan tumatlaan. Nabayagan day dyan. Wan nga ron. I-follow up kung tuman ngagpaiso. Barang saan da pa'y a-reject ti request ko. Ala, agawaam nga ron ti agrubat ta ni Aldawan. Amangan no agurura yan, dagiti kakadwam ijay baraksyo. Kumusta kayo matan ka ni Dexter in San Julie? Kaasi ti Apo, okay kami laang mat in San Clair. Ay kat nasayat mat nga rod ano kasta. Awan mat nga minuna yun makitkitak a post mo iti Facebook. Isuan nalagip kayo ako kumusta eh? Ado nga min ti pakakumikumak insan. Iso ajak una yan masangot ti agpost iti Facebook. Kastaya insan? Wan insan. Kunaklakit din no saan kayo nga okay ka ni Dexter. Iso nga awanan makitkitak a post mo. Anya? Awan kinapod no na day tang atap mo insan. Awan parikot mi kini Dexter. Okay kami iti asawak in San Clair. Di mat, 5 atawan yun ngagdandan na. Wan insan. Apay nga ngaging gaita, kat saan ka pa'y laang mat ngagsikog. Ay, wan nga rod Ang ampatsik adumtang tulat ta day ta. Ay sus, kita insan. Amangan no agbalaw kan tulangan kat addagaya man inauna aputot ni Dexter iti sabali a babae. Nasingpet ni Dexter insan. Amok adinan tumaaramid day ta kanya. Pudno anasingpet. Ang di mo lang amo insan. Nang runa kat adayo tinakay distinuan ti asawam. Saan mo ang mabantayan dagiti garaw na insan Julie?
Lupos kan sabot, Julie. Ha? Dexter. Apay nga ngaging gaita, kat di ka matlaag si Kugan. Kahit ko una yung timadda ni tanak, Julie. Ang apay nga aging gaita, di na mo laki din maipayan ni tanak. Ay kat dumtang tulat ta daytaan lakay. Saan ka kading agapura? Magagara na karudmot na namadda ni tanak. Apay, narigat ayang awatan dayta, Julie. Dexter. Makaumati ka suya biyak. Tay kumamot at da ubing awir tunggal agawid ak ngagapoy ti trabaho. Ngam awan mat. Makauma. Ne, kat papanamon ngay Dexter. Umara. Mapana kag biro kiti pagpalabasa kiti oras. Agawid ak to inton kay kayat ko. Ang subli ka dito Dexter. Dexter! Nasaya at may tasimang pitkan bakit. Kumusta nga di anak ta? Okay laang matlakay. Awan ba makita ka nagbaliwan na? Di mo laam mo bakit? Amangan met no naragsak laeng anang sangukin ka. Ngimti kinapudno na. Malidliday di anak ta. Gapoy tikas di ngar aramidan ti asawa na. Ay, nalabit akas talakay. Nasapamot ngamin asimrek iti trabaho na. Iso asaan kami unay ang nakapagsarita. Ay kat pasyarim tumanan abakit. Itikas ta. At damot kasarsarita na. Nagrunan no kastoy nga awan ni Dexter ija dagusda. Wen lakay, talaga akas ta ti aramidag. No apay ba't nga may nga aging gaita? Kasan pa'y lang agsikog ni Julie? Wen nga rod Agam, saan nga umanay arason day ta? Tapno ag babae mo't ni Dexter. Sa bagay ba't kiti Ang awan ba't ebidensya di alakta nga da babae ni Dexter? Suspitsya na lang mag... Day takit nga rod lakay. Isu nga rod ako nak ana sa isaya at no kasarita na ti asawa na. Iti kasta, saan puro suspit sa latan? Wala. Narikat no puro suspitsya lang ang awan mo't ebidensya na. Bayam, takasaritak tumanan dya anak ta, inton mapanak ija dagusda. Wen bagay, ibagam ta pali iwan na pa'y anaimbag niya asawa na. Pinken na pa'y nga umuna, no talaga nga agbababae ni Dexter. Oh, apay amulmulagatan nakmatlatan Dexter. Adda ka dirugit iti rupa. Ha? Ay, kuha, bakit? Agunay ka ditan ata ni Aldawan. Amangan no ibati da kadagiti kakadwam. Sakbaya pumanawa. Kahit ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kin ka. Ha? Pamakawan ko na, Dexter. Makunkonsensya nga minuna yun. Ne, ay niya ti kayat maasawan. Aklo na ka nagbabayak. Ngam na miris ko si kagayam tayo etak. Iso nga insina kung dahi dya babae. Anya, Sorry bakit, Wen? Sapay ko nga. Tamapakawan na. Ikarik, sana na maulit. no kasta. Talaga gayam apod no ti atap ko. Wen, ngamkas na ko na akon. Awan kamin. Winaswas kong ti relasyon mi. Kaputa si kalang ti babae nga ay ayatak. O anya, mamatikan itinaybagak idikan ka insan Julie? Claire, Di mo malapdan ti asawam nga agbirok iti sabali a babae. Nang runa ket kasta nga awan pa'y anak yo. Iso anas ken lang nga agpasikog kan. Iti kasta, di na kanto isukat ni Dexter, Julie. panagkunakit saan nga umanay arason ti kinawan anak mi. Tapno ag babae. Ti ko namkit Talaga akinayat na tinagbabae. Sa bagay matkit di Ket kumusta kayon? Okay kayo ka din? Ay atak unay ti asawa. Eso a pinakawan ko. Barang ano din anton ulitan pa'y nagbabae. Ay sus, mamati ka. No nakaramanan day ta, namnamaem nga ulit-ulitan nan insan. At damat kan kwanan day ta insan. Adda kan kwanan no di na tungpalan ti Karina. Makaamumutin Ngam no bilang man.
amangan no jak tumat dan mapakawan. Apay ngamin ay amamatpati ka kadagiti chismis, Julie. Siyak ti asawam. Iso siyak nga rumbang apat jam. Talaga anatangkan ti ulbud mo, Dexter. No kunak nga awan ti babaik. Awan, naawatam. Awan, awan, awan! Narigat ka di nga awatan dayta, ha, Julie? Sigurado ka. No di ka mamati. Nasa isayangat lang na pumanawak. Iti kasta, mapnag ka, kat awanan ti pagsususpityaam. Agsinatalangan. Anya? Agsinatan. Iti kasta, malpasam dito yung apa. Kinapudno na umakmutan. Kanayon lagi di nakastoy. Sorry, Dexter. Pakawanan na kumanuan yaman dagiti madian ay sawang ko. Pangaasim ta di na kumamat panawan. Kasano? At puro ka suspektya. Pudno nagbabae ak. Ngam iditay kay. Napayagan nga inidyak dahi abisyo. Ita, ipapilit mo nga damarin babae. Inton kwan, ipaypaysok lakit ng arudan. Makitam. Sorry lang ay. Ikarit, saan ako nga agsuspetsa? Basta di na kumamat panawan. Pangaasim, Dexter. Agpayso bakit? Wen ko naklangarudan. Oh. Uray mapantapay iti doktor ita. Iti kasta, mapnag ka. Ay na, niyang may ladawon tiragsak ko bakit? Nakaragragsa ka talaga. Kamaudyanan na, adan na nakta. Oray siyak lakay. Banag arumbang apagyamanan tayo ti Diyos. Ngamin, sinungbatan na matlaang ang tinabayag nga ikarkararag ko. Apan, aglib ka may langit ti trabaho. Bitikas na, maiwa naman ay bag ti sikog mo. Aglivak to inton dandani akon agpas ngay lakay. Sigurado ka, akapagalam tagtrabaho, kabayatan di pa nagsikog mo? Wan, awan rumbang apagdanagam. Kabailak ti bagi, Dexter. Awanan ka itibain, Dexter. Ayok ka. Sorry, bakit? Ikarek, saan na maulit? Agbalbaliw ako na talaga. Promise. Anya launay ayat ipagkurkurang akan ka. Apay nga ulit-ulitan nakaluklukwan, Dexter. Apay! Sorry nga Ruden. Tsaking kagarat amin ko nakmat. Saan na maulit, bakit? Basta pakawanan ako man, ha? Amom lang arudan ama si Kugak. Ngam kastapay lang ang tararamidam. Di ka kadiagdanag. Tapampalipas oras lang ang dagijay. Sika mo tayo ayatak. Sika ta asawa. Iso anti ka madanagan. Ta sika laang matibabae ti biyag ko. Sika laang ti ayayatan kan ipatpatag ko, Julie. Kunam ngagbalbaliw kan. Ngam awan matlat tagayam. Aklunag, basol ko ti amin. Iso sorry ka din, bakit? Sorry. Ikarit. Talaga saan na maulit. Ipamaysa kayon iti anak ta. Promise. Diya ko na mo ti aramitag nanang. Tunggal pumanaw ti asawa. Panagrik na katadamanan sa baling aramitan na. Panagrik na katluklukwan nakmanan ni Dexter, nanang. Ay, maawatan ka, anak ko. Maawatak tirik nam. Agam pangaasim ka diya, tadi mo unay tagladingit. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak ka na kayong agina. Panunutom ko mamatiin inawam, anak ko. Nagsakit, nanang. Namin anon at aras ngay naramid na tikas dyan. Namin anok matna na pinakawan. Namin ano ang nagkarya dinan ulitan. Ngam ulit-ulitan na matlata. Madudog una yan ti pusok, nanang. Panagkunakat na bambanog ako ni ti kastoy a sitwasyon may gagasawa. Bala, huston. Huston day ta panagsangsangit mo, anak ko. I-relax mo ti panunod mo. Iti kasta, makainana ka.
Panunutom ko matiin inawam, anak ko. Nasgan nga agbalin ka anatib ker para kan ko na. Anay ko, Apa yan, anak ko? nagsakit tipusong ko na na. Anay ko, Diyos ko. basta na yung sakit na. Tunan, anak ko. Makapadakis kan ka, tikas na pa nagsangsangit mo. Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kan ka. Kaya't kumatay na na. Kaya't ko nasurutan ti anak ko. Saan, anak ko? Pag-aasim, tadi ka kumamat ang sao iti kasta. Laglagi pem, ada kami amang ipatpatikan ka, anak ko. Nagsakit na na. Nagsakit. Nakakaasim at ti anak ko. Apay nga isupay tinapukaw. Sakla ko man. Sakla ko man, nanang. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos. Iso na pasabak ti kastoy, anak ko. Iso adi ka naglading tuwan. Ti rumbang nga aramidam itakit kumarara ka. Kidawam iti Diyos, nga ikan na ka iti kirid ken pigsa. Tapno malasatam ti panubok, nga inted na ken ka. Inyagan kay ti kanam, Julie. At to'y, mangan ka. Kaya't mo ka di asubuan ka. Diyak kaya't ti mga. Kang runaan iti amin. Diyak kaya't makita ti panagrup-rupang. Julie, sorry. Sorry talaga. Basol ko ti amin. Uwan. Basol ko ti pan nakaregreg tininawa. Sorry, bakit? Sabay ko mata mapakawan nakpay. Pang-asim tapumano kay ti sangwanak. Saan kumamata ka sa Julie? Addaak dito'y tapno andingayan ka. Addaak dito'y tapno... Nalawag mo't siguro tinangag mo, Dexter. Nukunak ang pumano ka, nauwatam. Diyak kaya't ang makita ti panagrup-rupan. Iso ang pang-asim tapumanawan. Pumanaw kan kat di ka nagpakita pa'y kanyak. Panaw! Julie, anak ko. Pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka kumamot. Awan ganas ko ang mga nana. Manungal daw nakasta ka. Amom ka di amadandanagan kami ka ni tatang mo. Gapoy ti kasta asasaadam. Saan pa'y akan ibusanan tilubong anak ko? Laglagi pa mga ada kami dito'y amang ipatpatagkan ka. Kasta ti kunayo. Gaputa saan ada kayo ti adda iti sitwasyon ko. Nana. Maawatan ka anak ko. Ang di ka kumamot mapukawan iti namnama. Patsyak nga da napimpinta sa plano ti Diyos para ken ka. Iso pa nga asim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Ngamin, si kamot laeng ti agbalin anak kakaasino bilang laeng. Julie, Hayop ka. Sikat ti aking basol no apay anapukaw ko ti anak ko. Basol mo! Basol mo, Dexter! sorry, bakit? Sorry talaga. Agsinatan! Diakon kabaalan ti makidan napay kan ka. Sunggarak ang makakikita kan ka. Saan, Julie? Pag-asim. Di mo kumamot aramidan ti kastoy kanyak.
Di na kumamot sinaan. Ikarig, harabidag kami nakabangla ka mang sulnit ka na nagkurangag. Basta din naksinaan. Ipatpatay ka unay-unay. Bakit? Di mo man sang kaibalikas daytan. Ngamin, jakon mamatikan ka. Julie, Namin pinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka, Dexter. Isuad di na kun maala iti kasta ang panagsangit-sangit na. Lakamon ti bunga ti kinababaero kan kinaulbod mo at tao. pasensya ka na talaga, Julie. Pagpapabuya ako lang itinaramig ko, iti kalabas. Sorry. Sabay ko matamapakawan na bakit. Awan ti aldaw asaan adumawat iti pamakawan. Pasensya ken sorry ti asawak kanyak. Makita ken mariknak met tinalaos a panagbabawi na kadagiti inararamid na iti kalabas. Pudno asaan kami anagsina kas agasawa. May sa abalay ti ayan mi ngem nagsina kamin iti kwarto. Diyak amo no aginggat kaano ti kastoy a sitwasyon mi. Kayat ko unay ti agibalas. Kinapudno na ado dagiti kachat ken katetext ko ket akloneg a makisinsin narakak iti ruwar iti agduduma a lalaki. Ngem aging galaangan ijay. Nagado ti saludsod ko iti Diyos. Apay asyakpay. Apay ati anak ko pay. Apay ano asino pay ti pudnong agay-ayat isupay ti malukluko. Jakon ammo no anya ti rombang aramidak. Sapay kuma taiwanwannak. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Pudno anarigat ti mamakawan. Ngem awan imposible no lakit di ta kumararag ka kani Apo Diyos. No kunam nga agibales ka, maragsakan ka nga rod a makakitkita iti asawam a magilgilti? Saan? Ngamin, saan ka akasta a klase ti tao? Saan ka di? Ammom no kasano ti kinasakit na. Ita, aramidam met? Maawatak ti riknam, maawatak ti pagdaldalanam. Saan ka matkit di a mapabasol no apay akasta ka ita? Angam panagkunak ket saan anain kalintagan ti kunam nga agibales ka. Ngamin, si kanto matlaang ti agbalin a nakakaasi. Ornosam ti bagim pagayam ko, kasaritam ti asawam. No talaga adi mo pa'y kabaalan asangwan, panawam pa'y laang, iti kasta ket makapanunot ka iti nasayaat. Ikamang muamin ka ni Apo ti dagansen a marikriknam. Patsyak adumteng tumatlaang ti aldaw a mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.